Tēvita 68. 410 e himi, ko e himi 68. Ke tau fakafetaʻi ʻo fai ki he ʻEiki, ʻi he Sāpate lelei he kuo tuʻutuʻuni, ʻo fakahīkihikiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. 410, himi 68. Kamata hiva mo e lotu ki hotau ʻOtua. Ke tau fakafetaʻi ʻo fai ki he ʻEiki. Sāpate lelei he kuo tuʻutuʻuni, ʻo fakahīkihikiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Ke tau fakafetaʻi ʻo fai ki he ʻEiki, ʻi he Sāpate lelei he kuo tuʻutuʻuni, ʻo fakahīkihikiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ʻA ʻo ʻilo ʻe au finangalo, tauhi hoʻo lao, tauhi mo hoʻo fononga. Ko e fitu ʻo e ʻaho, ko e ʻaho ʻo e mālōlō. Ke mau ʻa ʻo ʻilo ʻEiki ʻa ho finangalo, pea tauhi hoʻo lao, tauhi hoʻo fononga. Ko e fitu ʻo e ʻaho, ko e ʻaho ʻo e mālōlō. Mou ʻofa ʻiate au, ʻo fai ʻeku fekau, ʻo tuʻutuʻuni atu pea mou tauhi maʻu. Tauhi ʻa e ʻaho tapu, ʻo fai ʻeku mālō. Mou ʻofa ʻiate au, pea fai ʻeku fekau, ʻo tuʻutuʻuni atu, pea mou tauhi maʻu. Tauhi ʻa e ʻaho tapu, ʻo fai ke molumalu. ʻA e folofola pehē, ʻoua naʻa mou ngāue, ʻo nofo fiemālie hoku ngaahi Sāpate, ke tauhi maʻu ai pē ki he ʻaho ʻo e mate. ʻA e folofola pehē, ʻoua naʻa mou ngāue, ʻo nofo fiemālie hoku ngaahi Sāpate, ke tauhi maʻu ai pē ki he ʻaho ʻo e mate. Ke tauhi maʻu ai pē ki he ʻaho ʻo e mate. ʻAlo hiva, mou meʻa ke tau lotu. Sihova. Ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Ke ke ngaohi ʻa e maama ʻoku mau ʻi ai naʻe ʻi muʻa ʻānoa pē ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e nofoʻanga ʻa e ʻAfiona ʻoku pule ki ai pea puke ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Tala mai he folofola ko e nofoʻanga malu. Nofoʻanga taau pea mo e fāmili. Nofoʻanga taau pea mo e siasi. Nofoʻanga taau pea mo ha kakai ʻoku kumi atu ki hoʻo ʻAfio. ʻAneinei ke ke ʻave e fānau ʻa ʻIsileli ʻo tuku atu ki hoʻo ʻAfiona. Pea ke tangi ki he ʻOtua, ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Mau fakafetaʻi atu ʻemau maʻu ha ʻOtua ʻoku lahi ange fau ʻa ʻene ʻofa. Tali koe ʻemau lotu, kuo ke kau koe heʻemau ngaahi meʻa hono kotoa. Mau fakafetaʻi atu ʻemau maʻu ha ʻOtua ʻoku ke ʻave kimautolu ki he ngaahi matavai ʻoku tafetafe mālie. Ne ʻave kimautolu ki he ngaahi ngoue ʻoku lau maʻuiʻui ʻo fai mei ai homau fafanga. Fakamoʻoni ko e ʻofa ia talu ai pē pea mei muʻa ʻi muʻa. Ko e kamataʻanga hoʻo ʻAfio pea pehē ai pē ia ki he paʻanga ngalu. Feliuliuaki e faʻahinga ʻo e tangata pea mo natula. Ko koe ai pē ia homau ʻOtua. mau fakamālō atu kiate koe ʻa e taki fononga hao ʻa e ʻAfiona. ʻOmi lelei siʻemau moʻui ʻo fakatuʻuta taha ua ʻi Sāpate māhina tumutumu e taʻu ko eni. ʻE lau pē mei fē, ngata mei fē ʻa e ʻofa hoʻo ʻAfio. ʻIkai malava he tangata fakamāʻopoʻopo ka ko homau fatongia pē ke fakafetaʻi pea fakamālō atu. Mālō ʻaupito e tō-moana e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻAho ia naʻe pau ke hoko. ʻE fakafetaʻi homau laumālie ko e fakahoko ʻamanaki ʻa langi. Tatau ia pē mo e ʻakau ʻo e moʻui. Mālō ʻaupito hoʻo fakamāʻopoʻopo kimautolu ki homau Saione he houa kuo mau ʻi ai. Ke vakavakai ʻaki ʻoku hao pea malu pē he ʻofa ko ia. ʻOku mau fakamālō atu ai ki hoʻo ʻAfio. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie ai ʻa Makasini mo houʻeiki. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio hoko ko e muʻa vaka ʻa e vāhenga he Militoni. Ivi mo e mālohi fai mei langi naʻa hono fakaivia. Hoko ko e muʻa vaka fakatoʻomataʻu ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō ai kiate koe. Ko e naʻe hoa pē mo e fale fakamonūʻia mai mei langi na. Mālō kei malu ai ʻa kātoa Kilikali mo haʻa matāpule. Haʻa matāpule hoʻo lotu fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Fakaivia mai mei ho laumālie ko koe pē ʻa e maʻuʻanga ivi ʻo e hala fononga. Mālō kei lau maʻuiʻui ho loto ngoue. ʻOku kei ʻalaha pea fatakau he tauhi ʻofa hoʻo ʻAfio. Mālō laumālie mo faifekau mālōlō. Fakamolemole ko siʻi mātuʻa kuo ikuna ʻetau ngāue ʻa e ʻAfiona. Ivi mo mālohi fai mei langi naʻa hono fakaivia ngaahi fatongia hono kotoa pē. Kau ai mo kimautolu ke fakafetaʻi pea fakamālō ai kiate koe. ʻE mālō ʻaupito kei lau maʻuiʻui ʻa e ngaahi ngoue kotoa pē ʻoku ke fokotuʻu ai e ngaahi ngāue. ʻA e ngaahi tuʻunga pea mo e ngaahi ngāue hono kotoa fakamoʻoni kotoa ia ko e nima māfimafi ʻa e ʻAfiona. ʻA e ongo setuata fakamolemole ke fai mei langi naʻa hono ʻi fakaivia. Manatua e faifekau fakakolo kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau. Naʻa ngalo pē mei ho fofonga ʻa Kafoika mo siʻi mātuʻa. ʻEiki ko ʻemau lotu ia fakamolemole fufū atu he manavaʻofa hoʻo ʻAfio. Mālō ʻaupito ʻoku mālō e siʻi kau fineʻeiki ko ʻemau lotu. Malanga tangutu he lotu maʻu māʻoniʻoni fakamolemole hoʻo ʻAfio, fakaivia mai mei hoʻo ʻAfiona. Manatua e kau malanga he tuʻu he lakanga pea mo e fatongia. Ko ena siʻi kau akonaki fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Mai ʻo tuku atu ki he māfi ʻo Sātai feʻunga pē ko e mo e vaivai. Ko ena lotu fehuʻia tangata, lotu fehuʻia fefine. Mau potungāue talavou kae ʻumaʻā e toʻutupu ʻo e siasi. Mau lotu pē ʻo tekaki atu ki hoʻo ʻAfio tupu hake he fonua muli ʻoku mau ʻi ai. Lahi hono ngaahi mālie ʻoku fakalika ki he hala fononga. ʻOku ke moʻoni e lau ʻa e folofola, fakamoʻoni kotoa pē ʻenau moʻui ko e peni ʻaonga hoʻo lotu. Kau ai mo kimautolu ke fakafetaʻi pea fakamālō ai kiate koe. Mālō ʻaupito ʻoku mālō ʻa e solo mo e vūlangi ʻoku mau ʻi he pangai ʻo Saione. Ivi mo e mālohi fai mai mei langi naʻa hono fakaivia. ʻEiki ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio manatua siʻi fānau ʻoku nau lele pē mei he fakatonga. Ko e kumi e kahaʻu pea mo e masiva homau kiʻi fonua. Molemole fakamalumalu ai ho laumālie pea ʻoku mau fakamālō ai ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio manatua siʻi kau taki e kiʻi kolo ko eni. Hūfekina tuku atu ki he māfi ʻo Sātai feʻunga pē ko e mo e taki fononga. Ivi mo e mālohi fai mei langi naʻa hono fakaivia pea ʻoku mau fakamālō ai. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie e Palesiteni mālōlō. ʻOfa leva hoʻo ʻameʻa tō mo e fakatōtōlaʻa. Siʻi mātuʻa ʻoku nau ikuna ʻetau ngāue fakakonifelenisi. Hoko ʻene moʻui ki he ako sope ʻa e hala fononga ko ʻemau lotu ia. Tala ki he ngaahi ʻaho mālie telia e fatongia pea mo e lakanga. Manatua e pule ʻo e vahefonua. ʻA e meʻa lelei ʻa e vahefonua ʻoku ʻi he māfia ʻo Sātane. Fakamolemole ʻa Hoʻo ʻAfio, fai mei langi na hono fakaivia. Ko e folofola māvae he ʻikai lava e tangata ha meʻa. Ko ena siʻi kau faifekau kuo vāhea he vahefonua. Tuku ke langa lotu pē ʻa Hoʻo ʻAfio, holo ki he tangata ke kei langilangiʻia e huafa māʻolunga. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu ki Hoʻo ʻAfio, manatua Veikoso ki he motu Saute. Uelingatoni ena poate kau masi kāingalotu kuo fai e lotu mei ai. Fakamoʻoni kotoa pē lea e Saame ko homau nofoʻanga pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu ki he kiʻi fonua ena naʻa mau lele mei ai. Kei Tonga pē ʻa Tonga ia ko e mataʻikoloa. Ko ena siʻomau hau ka ko hoʻo tamaioʻeiki. Fakamolemole ʻa Hoʻo ʻAfio, fakaivia mai mei he māfia ʻo Sātane. Fakamolemole ʻa Hoʻo ʻAfio, ko eni ena Fale ʻAlo ka mai Fuifuilupe. Ivi mo e mālohi, fotu ai Laumālie ʻa Hoʻo ʻAfio. Lau ai mo kimautolu ke fakafetaʻi pea fakamālō ai kiate koe. Mālō ʻaupito ʻoku malu ai ʻa e houʻeiki ʻo Tonga. ʻEiki, ʻoku mau lotu ʻo hūfekina atu kiate koe. Fakamolemole ha meʻa lelei ʻa e ngaahi fatongia hono kotoa. Fotu Laumālie ʻo tataki ki he ngaahi matavai ʻoku tafetafemālie. Palēmia ena ka ma kau minisitā ʻoku fai hono ngāue. Tuku ke nau maʻu ha manavahē kakato atu ki he māfia ʻo Hoʻo ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ki Hoʻo ʻAfiona. Manatua homau ʻEiki Palesiteni. Naʻa ngalo ʻa e kātoanga mo e tokanga ʻi he fatongia pea mo e lakanga. ʻO ʻa mo e fale, fakamonūʻia mai mei he ʻAfio. Naʻa ngalo pē mei he pule ʻo e vahefonua Tongatapu. Fakalavalava e fatongia he taʻu fakakonifelenisi ʻoku mau ʻi ai. Molemole Hoʻo ʻAfio, fakaivia mai mei ho Laumālie. Sio laʻā pea mo e fakamāʻopoʻopo kuo fai. Ko koe pē ʻEiki homau tauhi lelei ʻi he ngaahi fatongia hono kotoa pē. Ko ena siʻi kāingalotu ki funga fonua. Ivi mo e mālohi, fai mei langi na hono faiteunga e Laumālie ʻa Hoʻo ʻAfio. Hala lolonga ena ka ma hala hahake. Kuo nau ngalo pē mei ho fofonga e ʻotu motu Vavaʻu. Ko ena e ongo Niua ʻoku mau luva atu e meʻa kotoa ki ho māfimafi. Siʻi kāingalotu kuo fakamovete he ʻotu muli. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, ko ʻemau tauhi ʻa Hoʻo ʻAfio. Pau ʻe toe tauhi ʻa e meʻa kehe hala fononga vā māmani he mau toʻo fatongia. Langa lotu ʻa Hoʻo ʻAfio pea moʻoni ai e folofola ʻa e ʻAfiona. Motuʻa e taʻu kae siʻi e kau tuʻusi. ʻA ko ʻemau tangi atu, fai ho faiva ko eni ʻohi ha Laumālie ki he puleʻanga kuo ke teu. Kamilo e lotu, foki mai houa mo hono ngāueʻanga. Tangata ʻoku vilingi ai moʻua ko e efu mo e efuefu pē. Tangi atu Laumālie, fakalea ko e ho folofola. Holo ki he tangata mo hono poto, ʻikai malava ʻi ha meʻa. Tangi atu, manatua kinautolu ʻoku mamata mai he ʻope. Molemole ʻa Hoʻo ʻAfio, tāpuaki mai siʻenau moʻui. Kuo nau ngalo pē mei he fofonga ʻo e ʻAfiona. Siʻi faifekau ē ʻo Siosiua, ʻoku mau lotu atu ki he ʻAfiona. Ko mai tānoa ko eni tokoto he mohenga ʻo e mamahi he fakatonga. Molemole ʻOtua, mau hapai siʻo faifekau ʻo tuku atu ki he māfimafi. Mana ka mau matangau he ʻikai malava ha meʻa. Ko ena hoa ka mo e fale, fakamonūʻia mai mei langi na. Ki Hoʻo ʻAfio, hiva mo e lotu ʻoku kei toe ke tau ngāue pē mei Hoʻo ʻAfiona. ʻAfei taulalo ʻa Laumālie ʻo feia fofonga, talia e huʻa mo e lotu kuo mau fai. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ho ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni, kau ki he tuʻunga ʻi he ngāueʻanga ʻo e houa ni. ʻA ia he Saame 95. Saame 95. Te u kamata lau ia mei hono ʻuluaki ki hono 11 ʻo e konga. Saame 95, kamata lau ia mei hono ʻuluaki ki he 11 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Haʻu ke tau hiva kia Sihova, ke tau kalanga ʻi he fiefia ʻi he maka ʻo ʻetau moʻui. Ko ʻetau haʻu ki hono ʻao mo fakafetaʻi, mo kalanga ʻi he fiefia kiate ia ʻaki ʻa e ngaahi saame. Ko Sihova ko e ʻOtua lahi, pea ko e Tuʻi lahi hake ia ʻi he ngaahi ʻotua kotoa pē. ʻOku ʻi hono nima ʻa e ngaahi potu māʻulalo ʻo māmani, ko e mālohi ʻo e ngaahi moʻunga ʻoku ʻaʻana foki ia. ʻOku ʻoʻona ʻa e tahi, pea naʻa ne ngaohi ia. Naʻa ne ngaohi hono nima ʻaki ʻa e fonua mōmoa. Haʻu ke tau lotu mo punou, ke tau tūʻulutui he ʻao ʻo Sihova, ko hotau ʻOtua tupuʻanga. He ko hotau ʻOtua ia, ko e kakai ʻa kitautolu ʻo ʻene ngoue, mo e fanga sipi ʻoku ʻi hono nima. Ko e ʻaho ni, ʻo kapau te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto, ʻo hangē ko ia ʻi he houhau lahi, ʻi he ʻaho ʻo e ngaahi ʻahiʻahi ʻi he toafa. ʻA ia naʻa ne ʻahiʻahiʻi au mo e ngaahi tamai, naʻa ne ʻahiʻahiʻi kiate au, ka ne u mamata ki heʻeku ngāue. Naʻa ku fehiʻa ki he toʻutangata ko ia ke taau ʻe 40, pea naʻa ku pehē ki he kakai ko eni: Ko hoku loto, ʻoku ʻikai te u ʻilo homou ngaahi hala. Ka ne u fuakava kiate kinautolu ʻi hoku laumālie, ʻe ʻikai te u hū ʻi hono mālōlōʻanga. ʻĒmeni. Molemole, ko e ngataʻanga ia. ʻUluaki lēsoni ko e lau mai e ngataʻanga ʻo e houa. mai. Ua e lēsoni. Lau mai ngāueʻanga ʻo e houa ni. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, tohi ʻa Mātiu, 9 e vahe. Kamata lau pē mei he 9 ʻo e veesi pe palakalafi ki hono 13. Pea hiki mei ai ʻi 18 ki he 26. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, tohi ʻa Mātiu, 9 e vahe. 9 e veesi ki he palakalafi ki hono 13. Pea hiki mei ai ki he 18 ki he 26. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. ʻI he ʻalu atu ʻa Sīsū mei ai, naʻa ne mamata ki he tangata ko Mātiu hono hingoa, ʻoku nofo ʻi he tukuhauʻanga, pea ne pehē ʻe ia kiate ia, Muimui kiate au. Pea tuʻu hake ia ʻo muimui kiate ia. Pea kuo nofo ʻa Sīsū ʻi he fale ke kai vakai, naʻe haʻu ʻa e tokolahi ʻo e tānaki tukuhau mo e angahala, ʻo nau nonofo mo ia mo ʻene kau ākonga. Pea kuo mamata ki ai ʻa e kau Fālesi, pea nau pehē ki heʻene kau ākonga, Ko e hā ʻoku kai fakataha ai homou ʻEiki mo e kau tānaki tukuhau mo e kau angahala? Pea kuo fanongo ki ai ʻa Sīsū, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻOku ʻikai ʻaonga ʻa e faitoʻo kiate kinautolu ʻoku mālōlō, ka ki he mahaki. Ka mou ʻalu ʻo kumi ki he ʻuhinga ʻo e lea ni, ʻOku ou loto ki he angaʻofa, ka ʻikai ki he feilaulau. He naʻe ʻikai te u haʻu ke ui ʻa e māʻoniʻoni, ka ko e angahala ki he fakatomala. Pea lolotonga ʻene leaʻaki ʻa e ngaahi lea ni, vakai, naʻe haʻu ʻa e pule ʻe taha ʻo hū kiate ia ʻo pehē, Hoku ʻofefine kuo mate. Ke haʻu ʻo hilifaki ho nima kiate ia, pea ʻe moʻui ia. Pea tuʻu hake ʻa Sīsū mo ʻene kau ako ʻo muimui kiate ia. Pea vakai, ko e fefine naʻe mahaki he taʻu ʻe 12 ʻi he ʻau toto, naʻe haʻu ia ʻo muimui kiate ia, pea ala ia ki he kapa ʻo e kofu ʻo Sīsū. He naʻe pehē ʻe ia ʻi hono loto, Kapau te u faʻa ala ki hono kofu, pea te u moʻui ia. Pea tafoki ki mui ʻa Sīsū, ʻo ne mamata kiate ia, pea pehē, ʻOfefine, ke ke fiemālie pē, kuo fakamoʻui koe ʻi hoʻo tui. Pea fakamoʻui ʻa e fefine talu mei he fetuʻulaʻā ko ia. Pea hū ʻa Sīsū ki he fale ʻo e pule, ʻo mamata ki he kau ifi fangufangu mo e kakai ʻoku tangi laulau, pea ne pehē kiate kinautolu, Mou tutuku, he ʻoku ʻikai mate ʻa e taʻahine, ka ʻoku mohe. Naʻa nau kata manuki kiate ia. Pea kuo tuku atu ʻa e kakai, pea hū ange ia. Pea puke ʻe ia e nima, pea tuʻu hake ʻa e taʻahine. Pea mafola hono ongoongo ki he fonua kotoa ko ia. Molemole, ko e ngataʻanga ia ua ʻi he Mita 8 mo e 7. 788 e himi, mita 8 mo e 7. ʻO au ni, ʻEiki, ʻoku ʻi ho matapā, ʻoku tōkitoki pē, tō ki au ʻAlā, ʻEiki, tō ki au ho matapā. 788, ko e mita 8 mo e 7, mo e 9. ʻO au ni, ʻEiki, ʻoku ʻi ho matapā, tōkitoki pē, tō ki au ʻAlā, ʻEiki, tō ki au ho matapā. ʻEiki, ʻoku ʻi ho matapā, tōkitoki pē, tō ki au ʻAlā. Tō ki au ho matapā, ʻEiki, tō ki au ho matapā. He kuo fuoloa ʻemau tuʻu heni, ʻa e ki he ʻofa homau ʻEiki. ʻEiki, ke ke tō ki au ʻAlā. Kuo fuoloa ʻemau tuʻu heni, ʻa e ki he ʻofa homau ʻEiki. Ke ke tō ki au ʻAlā, ke ke tō ki au ʻAlā. ʻO ʻoku ʻikai tali ʻa ʻeku ngaahi lea. ʻI heʻeku hia kuo u taʻeʻaonga, ʻEiki, toʻo ke hū atu muʻa. ʻIkai tali ʻa ʻeku ngaahi lea, tuku ʻi heʻeku hia kuo u taʻeʻaonga. Hū atu muʻa, ʻEiki, toʻo ke hū atu muʻa. Kavenga ne fua ʻo ke hū ho matapā he ola hoʻo pekia. ʻEiki Sīsū, ke u hū ho matapā. Kavenga ne fua ʻo hoku moʻua, ke u hū ho matapā he ola hoʻo pekia. Sīsū, ke u hū ho matapā. Sīsū, ke u hū ho matapā. Tangi he mamahi ko loto havape. ʻIkai ke tali he ʻaho kotoa pē. ʻIlo ange kuo fai hoʻo ʻe. Tangi he mamahi ko loto havape. ʻIkai ke tali he ʻaho kotoa pē. Kuo fai hoʻo ʻe. Kuo fai hoʻo ʻe. Kuo fai hoʻo ʻe. Kuo fai hoʻo ʻe. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e tapu eni ki hono fofonga mo e folofola. Tapu ki he potu toputapu ni. Tapu kia Makasini mo houʻeiki kātoa, Fale Haʻa Matāpule. Ko e tapu eni ki he ongo faifekau mālōlō, Sau Haumaʻanima, Setuata, Potulotu, mo e faifekau fakakolo. Ko e tapu ki he Setuata Fakakonifelenisi. Ko e tapu kia Kavoi, kau mai Simatoa ʻo e Siasi. Kau fineʻeiki ʻo ʻetau lotu. Kau akonaki, kau malanga. Aʻusia e fakatapu ki he fua ʻo e manava. Pea fakatapu atu ki he sola pea mo e vūlangi. Tau kau fakataha ʻi he maʻuʻanga kelesi ʻo e houa ʻoku tau ʻi ai. Tapu mavae kia Mapa. He kiate kinautolu ʻoku nau meʻa mai he ope. Tau kau fakataha he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. ʻAtā mo e efu ke lele ʻaki e fuka ʻo e kosipeli. ʻI he ʻaho fakakoloa, mo e uaʻi Sāpate tumutumu eni ʻo e māhina hala fononga. Tau fanongo ʻi he talanoa kotoa pē hotau lēsoni ʻuluaki pea pehē ki he lēsoni hono ua. ʻOku talanoa e Saame ʻa e lēsoni ʻuluaki. ʻOku talanoa ko hono uki ʻo e fale ʻo ʻIsileli. Mou ʻomi ke tau hiva fiefia kia Sihova. Ko e kātoanga ʻo e tāpanekale naʻe fakahoko ia he fale ʻo ʻIsileli. Pea naʻe fai ia he māhina faka-Siu ko Tisilili. Ko e māhina faka-Siu ko ia, ko e lau māhina taimi ni ko e vahaʻa ʻo Sune ki Sepitema. Ko e talanoa ki hono ʻulungaanga ʻo e māhina faka-Tonga ʻi Tonga, ko e vahaʻa taimi ia ʻo ʻUluenga. Ko e māhina ʻoku nofo pē ʻa ʻIsileli ʻo fakakaukau ki ai, pea ʻuna ki ai, ko e taimi ʻo e māhina ko Tisilili ʻoku ʻuha ai, pea ʻoku hanga leva he ʻuha ʻo fakamolū e kelekele, pea fai pē ʻa e kātoanga ʻa e tāpanekale ʻo teuteu pē ke fakahoko he māhina ko ia. He ko e taimi ʻoku tō hifo ai ʻa e ʻuha, ʻoku ne hanga fokotuʻutuʻu foʻou. Pea ʻoku nofo pē ʻa ʻIsileli he taimi hono kotoa pē ʻo ʻunaloto pē ki Tisilili pea mo hono vai, ke aʻu ki ai ʻa e moʻui, ke hanga e vai ko ia ʻo fakamaʻuiʻui e fonua, pea tofanga ai ʻa e fonua ʻi he mahu, pea mo e ʻulufonua ʻo fai teunga ai. Toki ʻave e kātoanga ko eni ʻo e tāpanekale ʻo fai he māhina ko ia. Ko e ʻuluaki ʻaho naʻe fai ai ʻenau kātoanga ʻoku ui ko e kātoanga ʻo e talupite, ke fai hono fakatokanga mo fakamāʻopoʻopo. Talanoa ki ai ʻa e veesi ʻo e Saame, lēsoni naʻa tau fanongo ai ko e ʻuluaki. Mou fanongo ki he leʻo ʻo Sihova. ʻUluaki, fakamāʻopoʻopo mai homou loto. Fakamāʻopoʻopo mai homou loto. Ke tau tali e vai ʻo Tisilili, ke fai ʻaki ʻetau kātoanga. Pea tali nei ke ʻave ʻa e kātoanga ko ia ke toki fakahoko ai. Ke fengāueʻaki ʻa e ʻātakai pea mo e laumālie ʻo e tokotaha ʻoku luelue mai ke kau he kātoanga ʻo e tāpanekale. Pea mei he ʻaho 10 ki he 21, ko e ʻaho ia ʻo e tāpanekale. Ko e talanoa ki he kātoanga ko ia ʻo e tāpanekale. Ko e ʻuluaki meʻa mahuʻinga, ko ʻenau hū ki he fakafoʻou ʻenau kovinānite pea mo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku tauhi mai. Pea ke talangofua ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ki he fekau ko ia. Ko e ʻīmisi ʻo e talangofua, ko e ʻīmisi, ko e kelekele kuo molū. Ko e kakai ʻoku moʻui talangofua, ko e ʻīmisi ʻo e kelekele ʻoku fakatupu foʻou. Ko e ʻīmisi ʻo e talangofua, ko e ʻīmisi ʻo e kelekele ʻuha, ʻoku nau tali ʻa Sīsū. Ka toki aʻu mai ki he ngaahi veesi hono ono, ʻikai naʻa mou fanongo ki he ngaahi nima ʻo Sihova ʻi he toafa, ʻi Masa pea mo Melipa, hono ʻahiʻahiʻi ai kitautolu ʻi he toafa. Naʻe ʻave ai kitautolu ki he feituʻu pakuka. Ko e talanoa ia ʻo e Saame. Ko e ʻīmisi ʻo e tangata loto fefeka, ʻoku ʻikai tō ki ai ha vai ʻo Tisilili, ko e fakaʻilonga ʻo e kakai ʻoku moʻui talangataʻa. Pea mo e fakaʻilonga ʻo e kakai ʻoku hā, ʻoku teʻeki fakatomala. ʻOku talanoa ki ai hotau lēsoni hono ua. Pehē leva hotau lēsoni hono ua. Hū atu ʻa Sīsū ʻo ui ʻene ākonga, Mātiu, muimui mai, tuʻu ʻa Mātiu ʻo muimui. Pea nau hū atu ki he fale tangutu ke kai, hū mai ʻa e kau angahala ʻo nau kai fakataha. Pea nau kai fakataha ko ia, ʻoku ʻalu atu e kau Fālesi ke hui ki he kau ākonga. Ha meʻa ʻoku kai fakataha ai homou ʻEiki pea mo e kau angahala? Lea eni e kau Fālesi ki he kau ākonga, fanongo mai ʻa Sīsū ki ai. Talaange ʻe Sīsū, ʻikai ʻoku ʻaonga e vai ki he kau mālōlō, naʻe ʻikai te u haʻu au Ke ui e kau māʻoniʻoni, ka ko e kau angahala ke fakatomala, ko ʻetau veesi malanga ia. ʻI ai pē ha kiʻi pupunga lea ʻe fai mei ai ha fakamaʻunga, ʻoku pehē hono fakalea: Haʻu kia Sīsū, ka ke maʻu ʻa e moʻui. Haʻu kia Sīsū, ka ke maʻu ʻa e moʻui. He talanoa ko ia ʻo e lēsoni hono ua, ʻa e hū atu ʻa Sīsū ki he lotolotonga ʻo e kakai. ʻO vale pē kuo fakafetaulaki hake ʻa e tokotaha, ko e pule ia ʻo e fale, talanoa ʻa Luke pea mo Maʻake, ko Lāsalosi ia. Mou fanongo ki he lea ʻa e tui. Sīsū, ko e kiʻi fefine ʻoku tokoto ʻi ʻapi, haʻu pē muʻa. Haʻu pē muʻa ʻo hili ki ai ho nima, pea ʻe moʻui ia. Pea tuʻu ʻa Sīsū ʻo muimui. Haʻu kia Sīsū, ka ke maʻu ʻa e moʻui. Kae toki sio leva e kaungā fononga ha meʻa ʻoku fio fakataha ai ʻa e māʻoniʻoni pea mo e angahala. ʻOku tala hotau māʻoniʻoni ʻi he feituʻu ʻoku te aʻu ki ai. ʻA ia naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū, mou ō kumi ki he ʻuhinga lea ko ia. Naʻe ʻikai te u haʻu au ki he māʻoniʻoni ka ko e kau angahala ki he fakatomala. Lolotonga ko ia ʻenau fononga, pehē pē fefine naʻe ʻau toto ʻi he taʻu ʻe 12. Taʻu ʻe 12 fefine ko ē naʻe tokoto ʻi ʻapi. Pehē pē hono loto, kapau pē ʻuna pē hono moʻui, teʻeki ke ʻalu ʻo fakahā pe fakasino ʻene ʻulungaanga. Kapau pē te u fā pē ki he kofu, ki he kapa e kofu ʻo Sīsū, te u moʻui. Ko e fakalaulauloto ʻo e moʻui kuo tui ke haʻu kia Sīsū, kae hā, kae moʻui. Feinga atu e fefine ʻo fā atu. Toki pehē leva, pea sai ai hono fokoutua. Haʻu kia Sīsū ka ke moʻui. Pea lolotonga ko ia ʻo e sio naʻe fai ki ai he kau muimui, hū ʻa Sīsū ki he fale ʻoku tangutu ai e kau ifi fangufangu. Tokoto e fefine kuo ʻosi mate. Talaange, ʻoku ʻikai mate e tokotaha ko eni, ʻoku mohe pē kae fai e kata manuki. Mou tutuku atu ki tuʻa. Mou tutuku atu ki tuʻa. Fā hifo ʻa Sīsū ʻo ne ʻapai hake e fefine. Pea hoko ai ʻo moʻui. Pea ʻalu atu hono ongoongo ko e poto moʻui. He naʻe haʻu ʻa e kakai kotoa pē ko e fie moʻui, pea ko e uki kiate kitautolu, mou haʻu kia Sīsū. Haʻu kia Sīsū, ko ia e vai ʻo tisilili. ʻA ʻetau loto fefeka. Talaange, naʻe ʻikai te u haʻu ke ui ʻa e māʻoniʻoni. He ko e vai ʻoku ʻuhinga ki ai, naʻe ʻuhinga ai kiate ia pē ʻa Sīsū. ʻA e fofonga ko ē naʻe tō mei ai, ʻa e lea naʻe tō mei hono fofonga. Ko e vai ʻoku ʻaonga ki he hā? ʻOku ʻaonga ia ki he kau mahaki. ʻUhinga ki he hā? Ki he kau angahala. ʻOku ou loto ke angaʻofa, ʻoku ʻikai ko ha feilaulau. Ko e taha eni ki he foʻi nota ʻoku teʻeki ke talaloto mai ʻaki. ʻA e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū. ʻA e kau Fālesi, kau Sātusi, ʻoku ou loto ke angaʻofa, ʻoku ʻikai ko ha feilaulau, ka ko ʻeku haʻu ʻaku ke ui mai, ui mai kau angahala, haʻu kia Sīsū. Kae maʻu ʻa e moʻui. Pea tali nei ke ʻave e kātoanga ko ē ʻo fai he māhina ʻoku hifo ai ʻa e vai ke fakalaumāuʻiuʻi, pea tuku tāpuaki ke fai atu ʻa e hūfekina ki he ʻOtua. Ko e taha ʻa e kātoanga naʻe ukiuki ki ai, hā he veesi 6. Pehē leva, mou haʻu ke tau hiva kia Sihova, ke tau punou hono ʻao, pea tau tūʻulutui, pea tala langilangi, ʻaki heʻenau ʻilo ʻenau ʻinasi ʻi he fuʻu honge lahi naʻe tofanga ai ʻi Masa pea mo Melipa. Kae aʻusia e moʻui. Pea uki ai ʻe Tēvita ʻene Saame, mou ō mai ki he ʻao ʻo Sihova ke tau punou mo lotu kia Sihova. Ke tō mai ha vai. Ke maʻu moʻui mei ai ʻa hono kakai, pea fakamaʻuiʻui ʻaki ʻa e ʻulufonua pea mo e ʻuluʻakau ʻo e fonua, ke fai ai ʻa e tufi e faʻahinga ʻo e tangata, pea nau ʻilo ko e ʻOtua, ko e ʻOtua moʻui. Talanoa ʻa Paula ko ē ki Filipai. Pea fai atu, fai atu, fai atu ʻene ngāue. ʻA ʻene feinga, ʻene ngāue ke fakamahino ko Sīsū ko e moʻuiʻanga. Ikuna ʻe Paula, lao ʻe 613, naʻe faiako lao ai Kapelieli. Pea toki pehē leva ʻe Paula, ko e Hepelū au, tupu mei he kau Hepelū, mei he Haʻa Penisimani. Ka lau ki he lao, naʻa ku taʻemuʻa ai. Hono fakatangaʻi e siasi, naʻa ku taki ai. Ka koeʻuhi ko ʻeku ʻilo ʻa Kalaisi, ne u lau kotoa, ne u lau kotoa e ko e kinoha, ko e meʻa ʻia Kalaisi. Haʻu kia Sīsū ke ke maʻu ai e moʻui. Ko e ʻunaloto ʻoku fai ʻa e tangata ʻIsileli ʻene fononga, ke ʻuna pē, ke aʻu ki he vai ʻo Tisilili, ke fai mei ai e maʻu moʻui. Ko e talanoa ʻo Pētelihema ʻEfalata, ko e kolo ʻo e mā. Pea naʻe fakakaukau pē, moʻoni pē naʻe lahi ai ʻa e ngaahi falemā. Pea naʻe ui pē ko e kolo ʻo e mā, he naʻe lahi pē, naʻe ʻuna pē tokotaha kotoa ke ʻinasi pē ha foʻi mā he ʻaho kotoa pē. Tā ko ā ka toki hoko e kolo ko ia, ʻe toki hoko mai ai ʻa e mā fungani, ko hai? Ko Kalaisi. ʻAmanaki ki he mā ʻo e moʻui ni. Ka kuo toki fanauʻi mei ai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e mā ʻo e moʻui fungani. Haʻu kia Sīsū, ka ke maʻu ai e moʻui. Pea ko e uki ia ʻoku fai ʻo ʻetau lēsoni ʻo e ʻaho ni, ke tala ki māmani hono kotoa pē. Ke ke haʻu kia Sīsū, he ko e tangata fēfē ʻa Sīsū? Ko e tangata naʻa ne tala mai, ʻoku toe pē ʻaho ʻe tolu pea u veteki. Pea ʻosi e ʻaho ʻe tolu te u toe fokotuʻu hake. Ko e tangata naʻa ne fakapapauʻi, pea ne ʻilo hono meʻa kotoa pē, he naʻe fetaiaki hono laumālie pea mo e ʻOtua, hangē ko e ngaahi Sāpate kuo tau fakamanatua. Ko e tokotaha ia ʻoku hā, ʻoku mei ai ʻa e moʻui, pea tāneinei ke hā, kaila e pule ʻo e fale, Sīsū. Ala mai pē ki he ʻofefine pea moʻui. Fēfē ʻetau lahi eni ʻetau lotu? ʻOku ʻikai ko e haʻu kia Sīsū ko e ʻalu ki Saione. Ko e haʻu kia Sīsū ko e moʻui kuo tafoki. ʻO sītuʻa ki māmani. ʻO ʻikai ki he māmani kae ʻio kia Kalaisi, kae fai mei ai hotau fakamoʻui. Naʻe ʻikai te u haʻu ke hā, ke ui e kau māʻoniʻoni. Ka ko e angahala ʻa koe pea mo au, ko kinautolu ʻoku fanongo mai he ope. Ko e taimi ni kuo tala e fanga kiʻi māʻoniʻoni. Ka ko e angahala ki he fakatomala, lau ko ē ʻetau tohi fehuʻi mo e tali. Ko e hā e fakatomala? Mamahi hoku loto ʻi heʻeku angahala, pea u vete mo siʻaki ia, kae kumi he ʻOtua fakamolemole. ʻUluaki, mamahi. Mamahi hotau loto. Ka tau tukuange siʻaki, ko e ʻEkisoto ia, tafoki. Kae hā? Kumi e ʻOtua e fakamolemole. Ko fē fakamolemole? Ko ē naʻe hifo he funga kolosi Kalevale, ʻo maʻu pē he funga kolosi. Kuo ʻosi, kuo lava, mou haʻu kia Sīsū ka mou moʻui. Pea taimi ni ke tuʻu ʻa e sōtia Loma ʻo hokatau hono vakavaka. ʻUluaki, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻAi pē fuʻu tangata naʻe seila. Pea toki fakamoʻoni, tā ko e tokotaha ko eni. Ko e moʻoni, naʻa ku hanga ʻo fakataleʻi. Mou haʻu kia Sīsū kae maʻu ai e moʻui. ʻO hangē ko e fefine ko eni, taʻu ʻe 12. ʻOsi e ngaahi faitoʻo ʻa māmani. Toki hoko mai ʻa Sīsū, kae siʻi tuʻu pē ʻo talanoa. Kapau pē te u ala pē ki he kapa hono kofu, te u moʻui. Talanoa ki ai ʻa Maʻake, tafoki ʻa Sīsū. Ongoʻi kuo mole hono ivi. Fehuʻi atu ki he kau ākonga. Talaange he kau ākonga, ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ke meaʻi e fuʻu kakai. ʻEnau fihituʻu he muimui. ʻOku ʻikai te mau ʻilo. Kae ʻalu e fefine. Ongoʻi he fefine ʻe foki ki hono ʻeiki ke fai ʻene fakamālō. Pea foki atu ʻo tō mai pē ʻo puke hono vaʻe. ʻEiki, ko au ia. ʻE ʻofefine. Teʻeki ke lea ʻofefine ha taha ia. ʻOku ʻikai ʻuhinga e ʻofefine ia ʻi he kakano. Ko e tokotaha ʻoku nofo ʻi he tui ʻa e ʻOtua, pea nofo ki he tui ko ia, ʻe ui kinautolu ko hono fanga foha. Pea mo e ʻofefine, ko e tokotaha ia ʻoku haʻu kia Sīsū. Pea ko e pole kiate kitautolu, Siasi ʻo e ʻEiki. Ko ʻetau aʻusia e Sāpate ua, tumutumu e taʻu ko eni, teuaki ʻetau kuata, teu ke hifo e fononga, ke tau ʻalu kia Sīsū, ke tau ʻinasi ai ʻi he vai ʻo Tisipeli, fakamolū ai hotau loto, pea fakamaʻuiʻui ai, pea fai teu ʻa e ʻulufonua, pea tau fononga ai he kuo, ʻoku tau maʻu ʻa Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e mita lōloa, 636. Ko e mita lōloa, ʻa e angahala mamaʻo potu maumanoa. Foki mai homou loto, te ne tali pē kotoa. 636 ko e mita lōloa, tau toe hiva. ʻA e angahala mamaʻo potu maumanoa. Foki mai homou loto, te ne tali pē kotoa. Angahala mamaʻo potu maumanoa. Foki mai homou loto, te ne tali pē kotoa. Haʻu ki hoʻo Tamai ʻe foha leʻoleʻoa, ʻoku fiekaia ka ʻoku fonu kotoa. ngeʻesi he meʻa kuo liʻaki. ʻOku fonu e tamai he meʻakai-moʻoni. Maʻu masi mālie e vala heni. ʻAlu he ʻOtua ha kofu fufuaʻi ni. Kei tali e Tamai ʻi he lahi ʻo e ʻofa, ʻe ʻoma ha foki mai ka ʻosi ʻa faʻitoka. Tali e Tamai ʻi he lahi ʻene ʻofa, ʻe ʻoma ha foki mai ka ʻosi ʻa faʻitoka. Tau lotu pē ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, siʻi ngaahi ʻaloʻofa tutuku ia mo e siasi, ʻo pē naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamolemole pē. Kae hoko atu ai pē ʻetau ngaahi taha. Tau pē tau fakavahe, tau lotu pē fai mai lotu mai ʻEiki. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi he langi, ke tapuhā